Tigana na yubono toligereria mangana rengeto murembe na siasa yo kabero mumeyo omukoro imeye county ya Kisii Samuel Nyangeso nikobona nyarega kubolia barebe chikanisa kobo musario wosio aso konyara kone kinkora libaro murembe anene kerense gendrete kweroberia sobo chorio bonene bole bosio kao kwana kurwa ase skuru yoboroso ya Kyogo nigabuliri amana siasa nabo igabarebe chikanisa kone ki andonsi nkora libaro murembe unenchire mojo gojo korobo tutuka Chiburaburu anasensemo ya siasa ayaniga gochekero kelibagendetse kweroberia asomo chango uyo chyokorekana litukolia Kyogo changira ekanisa ya bituka SDM abo asomo genyo monena bo igomogeni Wesco akarumu waziri bobole ndweme Dr. Fred Matiang'i jinga kibune chiga tobwate siasa edo retese munamwaro ramangana amanga agendereire ase turanyare gusabanya sa to omuremba sense to ya Kenya nejikanise gato kwagacha no abantu bakogenda basaberi ne nyasare to murembe ana botogo sabanga bagendere ko sabo muremba sense yito bagendere ko sabere ujabuzi eroro sa to abarayi baranyale koba akora ense yiga na bato sukigochia ase ke wango kende akero tokanye togo cha kwa Yesu wa kabere ase go na bali kanini mwensi naende kobwa mono na abaganiri esabato yerengia naende sabato ya mogoko torane mambi 20 asegeti ya Kyogo primary school asoko makoranya sae meremu akumwagachira ekalo ya yenjeno engenjira na kwanire bwire ase sisa mu kyonsi ase na beire ebintu mbyetu ajakira korra krokindi biko nyako bigusalie litalia egesaku kyumugusi karabagani bago chamangana kitarolekanaga ekera abantu bakogenda emikutano awa bamatanga ebechikanisa na ande asemesangrekano twatake korora krokinde amangana atana koba na timaiti asaru kurwa igona are kubolia baraya abo mokubolia mulugo chikora obotayo burayi mugo chikora abantu akaro moko nyora moko abana bakakirokenda maruba atinda bande baruta chigari cy'abantu amagena abande bogerera abantu ase emikutano oyitadiere njero otatata bitoko chole usatuba chole muchikoira ngayimo kuiregesa na nigo chinga kiyochibono Nyangesa nyarega kubolia basaiti abasowancha gutume kuna bana siasa eligotora nemesangere kona ya siasa eyo ya egendreta chinsemo au anena sorgongo rwagusi okuborika ya nabasai ko ene kibuna nkora libaro murembe nakobwatana buneganga yo kunyara gotoria chiburaburu cyabere chiko ene kigwa sebo iganya rega komochia egekole kiabetake okolekana litukuligarase county ya Kisii segeti kya Gusi stadium ekromoko nyuo mobwa Azimio Martha Karua abeteka gwika ensemeyo barukanya abantu bayito bonsi asabale na abana bayito abasaba ke batigane piko irwa kwa kende Jones asenga nchyo gotaka kokora ebintu bitari bironge na kwakeri ogi kurutamagena kurwana kisegi ekichira nyala ko bachiko bekense ito negesa kubito asatali yagiya